recogemos una vasijita. A ver, pero si demórame, con cuidado, recogemos una vasijita para poder alimentar a nuestras plantitas, en este caso a nuestras mandarinas. Vamos a ver. ¿Puedo comer una mandarina? Cuando estén maduritas son plantitas y al tirarlas se cae. ¿Ya? Así que ingresamos, a ver, vamos a empezar por este lado. Me sigue por acá. Por acá. Avanzamos hacia el fondo.